Buenas tardes. Bienvenidos al martes de la poesía del Centro Asturiano de Madrid. Me siento muy afortunada por tener tantos amigos involucrados en el arte de la poesía, la música, la canción, que con sus colaboraciones y afectos están haciendo posible la celebración de esta velada poética del cuarto martes de cada mes durante este año insólito, inusual de pandemia. Gracias a todos. He leído en alguna parte que la vida no recuerda los pasos que damos, los zapatos que llevamos, pero sí recuerda las huellas que dejamos. Pues, queridos amigos, estamos dejando una huella indeleble, nuestra huella para la posteridad. Quizá en tiempos posteriores, valga la redundancia, y en finales de este siglo, principios del otro, o más adelante, quién sabe, seremos un grupo digno de estudio y quizás también de imitación. Bueno, dicho esto, voy a deciros un poema que compuse cuando estaba próximo mi 40 cumpleaños y veía que la juventud se escapaba. Vida fugaz. Cuando el crepúsculo llegue y me cubra de mechones blancos, ráfagas a intervalos veo ya que aún puedo arrancar, deteniendo un poco más la juventud que se va. Loca, inquieta juventud, pronto pasaste en mi vida, tan solo un recuerdo eres, ¿quién a ti dominará? Llegaste sin avisar, loca, igual que vienes te vas. Sí, llegarán serenos hilos de plata que un día me cubrirán. Cerca vienen caminando, con su cortejo detrás, de fatiga, enfermedad, desaliento y soledad. En el vértigo pasado de obligación y trabajo, día a día, año a año, mis hijos, sin darme cuenta, han crecido. Y al mirarlos yo me digo, ya has llegado. ¿Cómo ha sido? Si hace tan solo un momento yo tenía su misma edad, sus ilusiones tenía, su misma forma de vacilar, su armonioso caminar, su valor para soñar y para amar. También tenía la belleza de alocada juventud y me rondaba el fantasma cruel de la incomprensión y esa falta de atención, de experiencia y precisión. A veces oigo que me dicen, mamá, ya te has hecho mayor. Con cariño, sonriendo. Así mi alma se informa y a la materia conforma, pero esta dice no quiero tan deprisa caminar. El eco a través de los siglos, nacer, jugar, crecer y tan pronto envejecer. No, no es justo, no, es cruel. Pero la materia es simple, positiva y egoísta, solo admira lo que ve con brillo y con esplendor, sin pensar que hay un valor más grande y muy superior. Y si al final de mi vida, cansada y envejecida, Dios, yo no pudiera tenerte, ¿para qué haber nacido? ¿Para qué haber vivido si no he de conocerte? Por eso, Señor,
Espero poder llegar junto a ti y en la eternidad contigo nacer de nuevo, feliz. Adiós, amigos, mi abrazo afectuoso para todos. Hola Soledad, ¿qué tal? ¿Y tu marido? Los dos bien, ¿verdad? Bueno, me alegro mucho. Y bueno, a todos tus seguidores, que seguro que no soy yo solo el que desea conectar contigo. Seguro que tienes a todo tu pueblo poético, a todo tu pueblo poético, deseando oírte y verte. Y bueno, pues para todos ellos también mi saludo, que todos estén bien y vacunados, todos aquellos que haya podido ser, porque parece ser que la vacuna es el remedio definitivo para que esta maldita pandemia empiece a dejarnos vivir un poco. Bueno, en realidad ya para lo que queda de temporada preverano, pues es este mes, y ya inmediatamente el mes de junio. Luego ya las vacaciones, vosotros en vuestra Cartagena y nosotros en nuestro Naviego, porque no sé si sabes que nuestro pueblo es Naviego. Y bueno, algún día esperamos que en vez de tirar para Cartagena, tiréis para el norte. Bueno, pues nada, como esto va a ser largo para ti, no quiero robarte tiempo, así es que voy a leer algo del Día de la Madre, porque como estamos en el mes de las flores, Día de la Madre, que fue el primer domingo de este mes, no quiero dejar pasar la ocasión. Así es que, lo dicho, vamos allá. Día de la Madre. Del jardín descollante flor excelsa, de suave y relajante fragancia, de virtud transparente, sin mácula, me llevaste con amor en tu seno, y con dolor me alumbraste la vida. Me diste amoroso el lácteo jugo, quisiste atraer mi doliente estado, y te alegrabas con mi alegría. A ti te debo estar en este mundo, día y noche me dedicaste esmero, y por tantos amores recibidos, ganada tienes mi leal gratitud, solo sé profesarte amor sincero. Fue acierto crear Día de la Madre en cada primer domingo de mayo, donde luces en el mes de las flores y donde pueda admirar tu grandeza, viéndote ejercer de padre y de madre, pues viuda joven te quiso el destino, poniéndote a prueba temple y destreza, grande reto del que saliste airosa superando los altos desafíos. Eres admirable, querida madre, eres aleccionador paradigma, siempre atenta a cuantas necesidades de tus propios y también de extraños en tu derredor siempre acontecía. Del jardín descollante, flor excelsa, brillo de cada día de tu vida, es por todo honor bien merecido haber instituido a la madre su día. Gracias y que todo salga bien. Este poema que voy a leer es para el recital del Centro Asturiano, que dirige nuestra gran y querida Soledad Martínez Duarte. Se titula La primavera. El 21 de marzo todos los años nos viene a visitar, cargada de luz y colores y de una inmensa generosidad. Llega la primavera, con los limoneros y naranjos en flor. Los almendros se visten de blanco, llenándolos de el ambiente de esplendor. Llegó la primavera, dibujando los campos de flores. Los riachuelos llevan más agua y el aire expande sus olores. Oh primavera siempre tan deseada, tras un largo invierno vivido, donde los árboles se visten de verde y los pájaros hacen sus nidos. Primavera que viene llena de fuerza, de energía y savia nueva, donde nos invade la alegría y la sangre se altera.
primavera para enamorarse, la musa de los poetas, donde los días son más largos y el sol más caliente. Muchas gracias, Ángeles Martínez. Buenas tardes, querido grupo de la Casa de Asturias. Muchas buenas tardes a todos. Empezamos hoy con un tema pues bastante triste, porque voy a hablar un poquito de Valentín Nueda, un gran rasoda que se nos ha ido inesperadamente y todavía no sabemos muy bien por qué. Bueno, el caso es que se ha ido y le voy a hacer un pequeño homenaje. Valentín Nueda le conocí hace muchos años y hemos hecho muchas cosas juntos. Voy a comentar un recital maravilloso que se dio en el Ateneo de Madrid, en el pensamiento marginal, que el pensamiento marginal el fundador fue Ernesto Binader, ya fallecido también, y luego continuó con el pensamiento marginal María Sangüesa, que lo llevaba magníficamente. Pues estando María Sangüesa dirigiendo el pensamiento marginal, Valentín Nueda me invitó a hacer un recital que se titulaba Sin papeles. ¿Qué quiere decir sin papeles? Pues que tenía que ser todo de memoria, porque la idea de él era que todo el mundo dijese la poesía de memoria. Teníamos a veces discusiones sobre ese tema. Digo, yo ya tengo bastante con escribir, más que con aprender también de memoria. Pero bueno, en esta ocasión le hice caso, preparé unos cuantos poemas de común acuerdo con él y éramos varios compañeros y la verdad es que el recital resultó magnífico. También tengo un recuerdo maravilloso de Santander, un verano hace 8 o 9 años, que le invité al Centro Madrazo de Santander, Centro Cultural Madrazo, que está en el centro en Puerto Chico, en el centro de Santander, y yo le invité a él y a Maribel Alonso que me acompañasen aquel verano a dar un recital en este centro y a presentar también un libro mío, Destellos en la niebla, el agua del olvido. Bueno, aquello fue maravilloso y la gente se quedaba asombrado porque Valentín de cada poema hacía una obra de teatro. No era leer un poema normal, era interpretar ese poema. Y la verdad hay que reconocer que era muy original y magnífico. Podría seguir y seguir, pero no tenemos tiempo para tanto. Solo decir y volver a repetir que Valentín Nueda era un hombre excepcional que amaba la poesía profundamente, tenía su forma de ver la poesía y también quería que todo el mundo la viese de esa manera, ¿no? Pero como rasoda era extraordinario y que siento profundamente su muerte. Que descanse en paz. Como creo que estamos al final del túnel, aunque se está quedando mucha gente, como estamos viendo atrás, estamos ya respirando con mucha esperanza, ¿no?, de que poder volver a nuestra vida normal de antes del COVID. Voy a leer dos cosas, una dedicada a todos los que se nos están marchando, que este poema está escrito en Destellos en la niebla, que se llama Pérdidas. Es un poemita corto. Y luego voy a leer algo que todos conocemos cuando la tormenta pase, con el deseo que tenemos de que la tormenta pase, que está pasando, gracias a Dios. El de Pérdidas dice así: hay pérdidas ligeras, hay pérdidas amargas, hay pérdidas que apenas son notadas. Hoy me inspira tu pérdida que me ha llegado al alma. No siento amargura, sí un vacío muy hondo, sí miles de preguntas que no tienen respuestas, sí esta orfandad tan terca que ha vuelto a visitarme, sí un silencio interno que se hace más grande, sí una soledad que me confunde, sí una pena oscura y silenciosa. Hay pérdidas que se quedan para siempre contigo. Cuando la tormenta pase. Cuando la tormenta pase y se amansen los caminos,
y seamos sobrevivientes de un naufragio colectivo, con el corazón lloroso y el destino bendecido, nos sentiremos gozosos por el hecho de estar vivos. Le daremos un abrazo al primer desconocido y alabaremos la suerte de conservar un amigo. Y entonces recordaremos todo aquello que perdimos, de una vez aprenderemos aquello que no aprendimos. Y todo será un milagro, y todo será un regalo. Se respetará la vida que hemos ganado. Cuando la tormenta pase, le pido a Dios apenado que nos devuelva mejores como nos había soñado. Queridos amigos, confiemos en que la tormenta pase de una vez y volvamos otra vez a nuestra vida anterior, que era maravillosa, llena de amistad, llena de poesía, llena de literatura. Yo confío plenamente en que esto va a ser así. Muchísimas gracias por escuchar y buenas tardes. Hasta el próximo mes. Gracias. Hola a todos, voy a recitar una poesía para el martes de la poesía y es una poesía muy sencilla, dedicada a las mujeres que aman y se llama No más princesas. De las noches dormidas yo dibujé un boceto que mostrara los días que creaban mi cuerpo y entre tanto deseo de vivir y de amar, en mis labios los sueños se quisieron posar. Hoy he visto un perfil de princesa tallada esfumarse entre voces que en vacío se apagan. Y un mañana de luces palpitando a mi son, me deleitan con cantos que me hablan de amor. Yo no soy la princesa que soñaba en mis cuentos. Yo no soy una estrella que te haga latir. Solo soy la mujer que crece en tus adentros. Y en adentros te amo para poder vivir. Mil gracias a todos. Para esos martes de la poesía, presentado por doña Soledad Martínez, esta canción a la paz, una canción a la paz, José Luis Pardo. Necesitamos crear ese mundo necesario que avance lejos del mal con el vuelo de mi canto, la cultura de la paz, sin hambre, guerras ni llanto, el sentido de la vida es vivir, amar y desarrollarnos, creando el nuevo futuro que al corazón abra puertas, vestir de amor y libertad a la humanidad entera, millones de corazones al mundo cantan con fuerza, dejando en alas del viento la canción de paz que vuela. Creando el nuevo futuro que al corazón abra puertas, vestir de amor y libertad a la humanidad entera, millones de corazones al mundo cantan con fuerza, dejando en alas del viento la canción de paz que vuela.
Antes de gritar la palabra libertad, mide bien la cantidad de soledad que eres capaz de soportar. Buenos días, amigos y amigas. Hace mucho tiempo leí esta frase que no sé quién es su autor, pero una frase efectivamente que me ha servido de mucho porque creo que encierra dos conceptos que para mí son muy importantes y además creo que son en general en la vida de las personas pues determinantes. Libertad y soledad. Bien, yo creo que hablando de poesía, hablando de poetas y hablando de letras, estos dos conceptos no se pueden desligar. Esta semana ya venimos muchas semanas viviendo acontecimientos, hechos, situaciones que efectivamente por uno u otro motivo nos sorprenden. Todas estas situaciones las que estamos siendo testigos, pues tienen mucho que ver efectivamente con la libertad. A veces la asunción de la libertad, comprometerte con la libertad, trae consigo, lleva aparejado, esa posicionarte, pues a veces lleva consigo el excluirte, el no formar parte de la gran masa que, por lo visto, quieren hacer de todos nosotros, o las tendencias van por ahí. Entonces, efectivamente, aferrarte a lo tuyo, a lo que tú crees, a tus ideas, siempre desde el respeto y la tolerancia, pero en definitiva haciendo uso de la libertad a la que todos tenemos derecho, pues esto parece que nos traslada, nos va pues un poco poniendo en una situación de soledad. Creo que esto no nos debe de importar. A mí particularmente no me importa. Para mí, como digo, es muy importante la libertad. Es muy importante que yo tenga la capacidad, que siga viendo o que siga sintiendo que tengo la capacidad de entendimiento para decir no a las imposiciones con más o menos humo que yo siento que nos tratan de vender. Entonces, pues a veces asumir o tener que pagar ese precio de una cierta soledad en favor o en defensa de lo que para cada uno es la libertad, creo que es justo y además muy, muy bueno, muy razonable. También la poesía juega en este caso como elemento, como vía de canalización, pues de esa soledad, fruto de esa libertad. O se podría decir al contrario, de esa libertad, fruto de la soledad. Bueno, en cualquier caso, hoy os quiero compartir unos versos que en su día precisamente titulé así: Vieja palabra llamada libertad. Apacible paseo por el recóndito hueco del rumor de la soledad que invade toda la vida. Un instante. Una brizna que besa la faz posando su alegría cristalina, única palabra que grita con la fuerza del árbol que espera la noche recordando tanto amor. Bajo ese cielo imaginado que ya no es azul,
ni enamora robando sueños, ni se encuentra ni se pierde tras ningún ocaso. Van dejando sus huellas los suspiros, marcas indelebles de todo cuanto fue, surcando de lágrimas los caminos, olvidando los abrazos de una quimera. Es el paseo sin ayer ni mañana, el escenario sin público ni candilejas, que nos va llevando por el laberinto erigido de momentos robados a la ilusión, dejándonos como histriones únicos frente al desconsuelo de esta falsa, de esta representación, donde vestidos de ajenos harapos vamos sintiendo de nuevo la vieja palabra llamada libertad. Espero que, bueno, pues que mi soledad, esta soledad voluntaria, voluntariamente aceptada, que era la frase completa, pues se una, o se junte, forme parte de ese todo que es la suma quizá de todas las soledades voluntariamente aceptadas, y todas en defensa de la libertad. Buenos días, sigamos creyendo y sigamos creando. Tú me digas.
poesía que dirige Soledad. Es la sonata KV 300 Alegre Maestoso de Mozart. Muchas gracias. Hola amigos, mi poema es para los martes de la poesía del Centro Asturiano de Madrid del mes de mayo. Y dice así: sintiéndose pequeño en la llanura, pidió mi corazón del cielo estrellas a un olmo de una gran envergadura que alzaba ya su copa entre las bellas. Y yo que amo los valles agrestes, los ríos y montañas grandiosas, las estrellas y los cuerpos celestes que ofrecen las mujeres tan hermosas, alimenté esperanzas y fui bueno al confiar que la naturaleza podía ofrecerme algún bien ajeno. Y descubrí, tras llorar sin consuelo, que iguales somos todos en grandeza cuando corremos el tupido velo. Moraleja, del cielo, si quieres que te alcance lo que quieras, por mucho que te alces desde el suelo, es más fácil que el olmo te dé peras. El amor ni se pide ni suplica, es él el que te encuentra y cuando lo haga, sabrás lo que tu altura significa. Muchas gracias y hasta el próximo mes. Buenas tardes a todos, al Centro Asturiano, a su presidente como a toda la directiva, a Soledad González Martínez Duarte. Soy Clementa López, coordinadora de Granada Costa aquí en Madrid, proyecto nacional o internacional, hoy Academia de las Ciencias y Bellas Artes y Bellas Letras. El día 19 se presentó el Quijote en verso, editado por Granada Costa, y su escritora es Ángeles Martínez Martínez. Tuve el honor de arropar este acto y le hice un poema, que fue un poquito rápido, pero le hice un poema y le titulo A mi Dulcinea del 2021. Y dice de esta forma: Ángeles, estrechando tu Quijote en verso entre mis brazos, siento cercanos tus versos, y noches donde te preguntaba sin respuesta, pero cómo he perdido el Quijote. Y como Don Quijote te sentiste desdichada e inquieta lo buscabas tus escritos hasta debajo de la almohada. Escuchabas en tu cabeza los versos, y tu cerebro angustiado no paraba. Me han echado un mal de ojo, esto no puede estar pasando, repetías una y mil veces. ¿Qué es lo que me está pasando? Y lo buscaste de noche y de día, su triste figura te perseguía. Pero, de pronto, y con fuerza molinos de viento volvieron, irrumpiendo verso tras verso en tu cabeza, sin poder creerlo. Con pulso firme y directo, comenzaste a describir su esqueleto, respondiéndole a Don Quijote: yo soy Dulcinea del 2021, y fueron volviendo los versos, todas sus historias ya leídas, poco a poco cobró el verso vida, poniendo tu esfuerzo de manifiesto. Abrías las ventanas y respirabas, seguías leyendo los versos, y como manantiales de ti nacían otros versos, como agua retenida, floreciendo el Quijote día a día renacía. Como pájaro en la rama volaba tu inspiración. El viento te saludaba, cantaba un ruiseñor. Los versos de Don Quijote a la luz del día volvió. Bueno, pues este es mi pequeño homenaje a una persona que es la primera española y universal en el mundo que ha hecho el Quijote en verso. Muy digna de admirar, y bueno, de ellas hablará la historia y quedará para los anales de la historia. Un abrazo a todos, muchísima salud y bueno, como siempre, Soledad dispuesta para el próximo martes de la poesía y para el siguiente que tú, si eres tan amable y me invitas, pues tú sabes que yo encantada pues cumplo la cita. Buenas tardes, un abrazo a todos.
Queridos amigos y contertulios, de nuevo nos vamos a reunir para hacer la tertulia del cuarto martes de la poesía de Soledad Martínez para el Centro Asturiano de Madrid. Gracias a ella nos podemos ver y escuchar, porque el trabajo que hace solo por sus contertulios y la poesía es de agradecer. Creo que será el último martes del año porque están próximas las vacaciones y espero que unos y otros os vayáis y os deseo que lo paséis muy bien y volváis sanos y salvos. Que Dios quiera que el próximo año estas tertulias puedan ser presenciales y libres de la pandemia. El poema que os voy a recitar es sobre el amor y es de mi libro Reflejos en la sombra. Espero que os guste. Un saludo y un abrazo muy fuerte para todos. Si yo te pudiera amar hasta la inmensidad del mar, te daría en mis besos la dulzura de la miel, la dulzura de la sal. Si yo te pudiera amar con la enormidad del mar, pondría el fuego en mi boca para besarte al besar. Si yo te pudiera amar hasta la claridad del mar, con la ternura de un niño sería brisa en tu piel, sería sueño al volar. Si yo te pudiera amar hasta el límite del mar, sería en tu vida el eco que acaricia sin cesar. Si yo te pudiera amar más allá del vendaval, le pediría a mi estrella tu eterna felicidad. Si yo te pudiera amar con la fuerza de las olas en el borde de la mar, volvería en la mañana con el arpa de las musas en un dulce despertar. Pero el mar no soy yo, ni soy de miel, ni soy de sal, y tampoco soy de fuego, tampoco puedo volar, y mi estrella se ocultó, el arpa no sé tocar. Solo soy una chiquilla que se acurruca en tu mar, que sonríe a tu mirada para poderte abrazar. Ante todas las espinas que a tu paso encontrarás, quisiera ser mariposa y sacarte del zarzal. Si yo te pudiera amar con la intensidad del mar, juntos nos ahogaríamos para el amor encontrar. Para hacer un homenaje a Madrid en este mes de mayo y a sus fiestas populares y a sus verbenas, hagamos un ejercicio de la imaginación y situémonos en ese Madrid de finales del siglo XIX, principios del XX, en una tarde-noche de verbena donde una pareja de enamorados vestidos de chulapos, él con su parpusa y su safo y ella con su pañuelo y flor en la cabeza y su mantón de Manila, pasean por esas calles tan emblemáticas del centro de Madrid, barrio de la Latina, calle de la Paloma y aledaños. Para todos ustedes, espero que les guste de Esteban Díaz Romero, Un paseo por Madrid. Soy del Madrid verbenero, del Foro, muy madrileña, castiza, chula y risueña, con un novio postinero. Me parieron con decoro, vestidita con mantón, por eso mi novio Antón dice que soy su tesoro. Es castizo y es un Miura, un madrileño de pro. Y por eso quise yo probar en mí su bravura. Un día los dos juntitos por las cavas paseando, a mi Antón pillé mirando mi escote con sus ojitos.
¡Qué lujuria de mirada! Me comía el muy bendito. No saciaba su apetito ni con bravura probada. Yo le dije, mira, basta. Primero nos festejamos y después nos relajamos, porque yo no soy la casta. Y ya convencido fuimos por la calle La Paloma, y después de alguna toma, como tontos nos reímos. Un buen vino con porrón y patatas a la brava en la calle Calatrava le puso a tono a mi Antón. Y ya por Humilladero, cerca de la Fuentecilla, nos tomamos la tortilla con un vinito casero. Y un buen trago en esa fuente con su caudal cristalino. ¡Ay, Virgen Santa, qué divino es beber agua corriente! Ya entonaos, con perdón, a mi Antón le di un sirope y llevándome al galope por la calle del Cordón, atravesamos el Nuncio, subimos por Arenal y cansados al final mi novio dijo, renuncio. Yo entonces le contesté, ¿pero qué gaitas andas buscando? ¿No ves que me estás matando de tantas horas de pie? Tienes razón, él me dijo. Ando buscando un colmao, pero me ha descolocado el tintorro del Urquijo. Y nos volvimos para atrás. Esta vez por la Cebada, calle Toledo y bajada y quizá alguna más. Llegamos a Yeserías buscando la melonera, pero ¿no es en primavera los melones y sandías? Ay, calla, Antón, que me desmayo, que esta verbena castiza después de tanta paliza es en septiembre, no en mayo. Uy, yo estaba casi trinando. ¿A dónde vamos, caray? Que este mantón de China y se me está deshilachando. Pues nos vamos por el Morro camino de Embajadores y subiendo Curtidores llegaremos a Cascorro a descansar en un bar donde dan los caracoles con más cuernos que la Loles, que es la dueña del lugar. Bajaremos por las Cavas, después de caracolear, a tomar algo más que simples habas. Por ejemplo, cualquier cosa de carácter postinero. De Segovia, su cordero, y la langosta de Arosa. Y después de bien cenaos, chula, te voy a llevar a la Corral a bailar un chotis bien apretado. ¡Ay! ¡Ay, por Dios, Antón! Me enloqueces, chulo de mi corazón. Quiero darte la razón en todo lo que me ofreces. Un Madrid tan pinturero en noche de pura fiesta, cogidito de la diestra con el hombre que yo quiero. Lo sabe mi virgencita que no se paga con oro y que pa' mí es un tesoro Madrid, la gloria bendita, su cielo limpio y su gente rebosante de alegría, y esa bonita gran vía que baja como un torrente a la calle de Alcalá, paseo de nuestra chata, madrileña, infanta y gata, y chulapa, casi nada. Y aquí termina el paseo por este Madrid chispero al que adoro y al que quiero, requiebro del buen toreo, cuna de los más valientes resonantes como el rayo, rejoneos a caballo en su coso de mil fuentes. Madrid, alma del amor, manolas y caleseros, que en doma de gatos fieros plantó cara al invasor. Muchas gracias. Para vivir, ¿sabéis qué poco exige este oscuro rapsoda solitario? Criatura de atractivos criptogramas escritos en sus alas, con un prado, una especie de cripta por hogar, jugoso trébol en sus aledaños, y algo de sol calentando la casa, suscribo ser feliz. Mas he olvidado. Quisiera describirlo de una forma que sin recriminar os quede claro la criminal presencia de una crisis que por alguien curioso y descuidado pudiera hacer sacrificar mi trova. Que nadie me importune mientras canto. Acribilladme con escasa estima,
pero no molestéis con vuestros pasos. Mi pulcri tour de estilo hace que sea descriptible mi voz sobre los campos. Reíros si queréis, criticad esa verdad de tantas noches de verano, si es que a vuestro criterio es egocentria. En los arbustos hay cantantes varios. De los cauces con ranas no compito, ni tampoco me reto con humanos. Sé cribar claramente lo que escucho en el crisol sonoro donde acampo. ¿Y quién existe criado bajo tierra que me pueda quitar el estrellato? Hipócritas, alzad crispadas críticas, como a Cristo clavad en el costado astillas de cristal de vuestra envidia a esta humilde criatura de los prados. Hola, buenas tardes. Os voy a leer un poema para los martes de la Casa de Asturias que dirige Soledad, y es para el mes de mayo, como fue el Día de la Madre, aunque sea el mes de las flores, pero yo voy aquí a recordar un poco las dos cosas. Y se titula Mayo, mes de las flores y recuerdos. Mes de mayo, mes de flores, regalos que nos da la vida. Recordamos a la madre y su aroma que destila. Madre, cuando te fuiste, todo se me fue contigo. Fue un adiós muy lento, fue un difícil despido. Aunque no estés, yo te siento. Somos como almas gemelas. Siento a veces tu latido como eslabón tocando la puerta. La vida te golpeó, fue dura. Hiciste de padre y madre. Siempre te tendré presente. Fuiste lo más en mi vida. Gracias por hacer el milagro de dar nueva luz y darme la vida. Es el regalo más grande y valioso que un ser recibe, la magia de la vida. Cuando una madre se va, qué vacío deja dentro, formando huecos en la memoria. Qué difícil vivir del recuerdo. Es perder el aire para respirar, o la falta de vida si ya no estás, con aquella mirada de complicidad, de amor, de madre incondicional. Gracias. Hasta el próximo mes. Y este mes, el mes de las flores, me ha gustado también recordar el Día de la Madre, que fue a primeros de mes, y como hasta ahora no ha salido el poema, pues le tenía escrito desde el día 1 precisamente. Muchas gracias y hasta pronto. Adiós. Hola, buenas tardes, amigos de la poesía. Gracias, Soledad, por la invitación. Espero que todos os encontréis bien y por favor cuidaros mucho para que pronto nos volvamos a reunir. Os voy a cantar una copla, Madrina.
rondabas por mi dehesa y un día me hablaste llegando a mi altura. Tu buen corazón, condesa, hará que en el toro yo sea figura. Yo ordené a mis mayorales, conmovida por tu voz, apartarme 2 cerales que a este lo apadrino yo. Subiste a los carteles en un momento, los brillos de tus caireles son mis tormentos. Madrina, por fuera jardín de rosas, por dentro cerca de espinas. Madrina, mi pena es de dolorosa y nadie me la adivina. No sabe de mi amargura, pues su locura solo es el todo, y a solas bebo mi llanto de tanto y tanto como lo adoro. Madrina, madrina sin un lucero, madrina sin un te quiero, la gente no se imagina que el hombre de mi corazón me llama solo madrina. Por culpa de una sonrisa que echaste a unos ojos que había en barrera, un toro de mi divisa sembró de amapolas tu estampa torera. Si se salva, Padre mío, en silencio seguiré, a tus brazos lo confío, que eres tú el del gran poder. De nuevo por las arenas vistes de luces, y dio mi caudal de penas, lloro entre cruces. Madrina, por fuera jardín de rosas, por dentro carta de espinas. Madrina, mi pena es de dolorosa y nadie me la adivina. No sabe de mi amargura, pues su locura solo es el toro, y a solas bebo mi llanto de tanto y tanto como lo adoro. Madrina, madrina sin un lucero, madrina sin un te quiero, la gente no se imagina que el hombre de mi corazón me llama solo madrina. Buenas tardes, queridos amigos. Espero que el próximo mes estemos mejor que ahora estamos con esto de esta pandemia dichosa del COVID, y pronto, como os he dicho antes, volvamos a reunirnos. Un beso y hasta pronto. Amigas, amigos, en este último martes de poesía del mes de mayo de 2021, acudo a la llamada, como siempre, de Soledad Martínez Duarte. Faltaban pocos meses para que naciera mi primera nieta. Su cuna estaba en mi habitación refugio, habitación propia que dice Virginia Woolf y escribe un periodista de mi tierra en Diario de León. Leonor Merino, tras los pasos de Woolf. Miré con dulzura el pequeño habitáculo que acogería el cuerpecito de mi Carlota, y así surgieron estos versos. Cuna, mis ojos de tu blanca cuna prendidos, ajorcas de alegría y paz, saber que respiras, sentir el caliente palpitar, mirar tus pestañas
broche de azahar, pequeña boca, olor a tierno pan. Mas, ángel de pies descalzos, si aún no estás. Buenas tardes, compañeros de los martes poéticos. Gracias, Soledad, por convocarme a este nuevo encuentro en mayo. Quisiera dedicar un poema a nuestro amigo Valentín Nueda, tristemente desaparecido, que espero que su alma haya podido reunirse con su esposa en el seno de Dios. Para Valentín, el agua. El agua sorprende los sueños de la ciudad recién abiertos, los pasos que se recogen en esa hora que separa la luz de la sombra, la espera de quienes se acostumbran a perder. El agua, esa palabra tan sencilla, tan decible, cotidiana de solo repetirla, lava la cara de los edificios de su siesta de tiempo, las peanas de arena donde se exhiben los árboles, como queriendo recordar que alguna vez la ciudad fue distinta al cemento. El día sucede bajo el agua. Gracias. Uy, qué sabete, qué cosa amor, dónde se llora en el cor, dónde se llora en el cor, quello che io provo perderò e per mio nuovo per non so sento un affetto pien di desir ora e diletto cora e marte velo e poi sento l'alma bambina e in un momento torno a chiamare ricerco un bene fuori di me non so chi tiene non so cos'è sospiro io senza voler palpito e tremo senza sapere non trovo pace non te ne do e avermi a piace non è così. Voi che sapete che cosa è amore, vedete se ora nel cuore, non vedete se ora Queridos amigos de los martes de la poesía del Centro Asturiano en Madrid,
que los vientos no sean favorables en este convulso navegar por las turbulentas aguas de nuestros democráticos mares. Hace más de 400 años, Cervantes puso en boca de Don Quijote el siguiente proloquio, y cito: «Luchamos contra 3 gigantes, amigo Sancho: la injusticia, el miedo y la ignorancia». Fin de la cita. Y parece que fue ayer. La lucha sigue. Mi admiración, cariño y gratitud al Centro Asturiano en Madrid, territorio quijotesco de las bellas artes, y a su dama andante, doña Soledad Martínez. El mundo los necesita. El poema que voy a leeros se titula Cuando los chopos mueren. Fue escrito hace más de 3 años y parece que fue mañana. Comienza con el siguiente epígrafo que dice: su corazón se rindió a los versos del poeta de la libertad. Entonces sintió lo que nunca antes había sentido: el peso de la esclavitud y de su cobardía, y lloró con amargura. Fin del epígrafe. Continúa el poema que dice: ¿qué pasa en mi patria? Que no pasa nada, aunque nos gobierne gente sin palabra, gente que ha vendido a Satán su alma. ¿Qué pasa en mi patria? Que no pasa nada, aunque los valores ya no valgan nada, y el que menos tiene más lejos cabalga. ¿Qué pasa en mi patria? Que no pasa nada, aunque la justicia campee a sus anchas por campos sembrados con promesas falsas. ¿Qué pasa en mi patria? Que no pasa nada, aunque nos endeuden hasta las pestañas y luego presuman de grandes hazañas. ¿Qué pasa en mi patria? Que no pasa nada, aunque los traidores quieran trocearla con sucias mentiras y acciones malvadas. ¿Qué pasa en mi patria? Que no pasa nada, aunque la verdad sea falseada por unos farsantes que buscan ganancias. ¿Qué pasa en mi patria? Que no pasa nada, aunque el Parlamento sea un gallinero con gallinas huecas que no ponen huevos y agitan sus alas dando gordos truenos. ¿Qué pasa en mi patria? Que no pasa nada, aunque unos malditos hijos del Averno nos aten las manos con leyes injustas propias de tiranos, que al malo hacen bueno y al bueno hacen malo. ¿Qué pasa en mi patria? Que no pasa nada, que han muerto los chopos. Los mató el invierno, los mató la sombra, los mató el silencio. Muchas gracias. Sed felices en el camino. Bueno, pues les voy a leer un poema que dedico a una joven que se llama Mariana Brecenau. Es una joven encantadora y además se lo dedico de la manera más entrañable por su inteligencia y sus gestos humanitarios. El poema se titula «Serás todo lo que quieres, siendo en todo tal cual eres». Goza de la vida, no sientas tormento,
aunque alguien dijera que no existe el cielo. Dile sí a la flor, contempla el lucero, ama mar y tierra, piensa que eres viento, habla con la luna y con los espliegos. Traspasa murallas con el pensamiento, vuela como el águila que rompe los vientos y olvida sentencias del falso agorero. Si sola caminas, hazlo con talento, por las alamedas y entre los almendros, sin mirar atrás, sin parar tu tiempo. Medita y razona desde tu aposento y piensa en destinos que te den aliento. No mires atrás, aunque estés sufriendo, busca el horizonte sin temor a vientos. Dile sí a la vida y no pierdas tiempo, cual si fueras liebre del lebrel corriendo. Sigue dando pasos, hazlo con talento, rompe con tristezas y busca remedios. Atiende al que llora, aunque estés sufriendo, préstale la capa y dale tu aliento. Toma la vereda y hazlo en el silencio, sin temor a lobos, aunque estén hambrientos. Gracias. Buenas tardes. Como continuación, el Día de la Madre, celebrado en mayo pasado, hoy mi homenaje es hacia ella en un poema que le escribí con motivo de su 100 aniversario, habiéndose marchado en 2019. A nuestra madre, en su 100 aniversario, 1917-2017. Eres madre, un fuego vivo de abnegado buen ejemplo, que nos llena de energía cada vez que a ti te vemos. Eres como un pajarillo que recorre los senderos y se posa en cada nido para dar luz y consuelo y llenar con tu alegría a los que te conocemos. Tu vigor y fortaleza se engrandecen con el tiempo, manteniendo siempre joven lo vital de tus recuerdos y calmando tempestades cuando arrecia el fuerte viento. Eres fina arena blanca, transparente como un eco, con perfil de bella flor, fresca flor de invernadero. Hoy, que es día 2 de octubre, todos tus hijos y nietos te queremos ofrecer, al igual que tus bisnietos, en este tu centenario nuestro afecto y sentimiento, con el deseo que cumplas dulces años bajo el cielo. Y papá, desde su orilla, te manda un cálido beso y nos dice que te espera con los brazos bien abiertos, pues sigue morando en él un gran amor en lo eterno. Muchas gracias. Gracias. Adiós. Balada del amor tardío, de Dulce María Loinaz. Amor que llegas tarde, tráeme al menos la paz. Amor de atardecer, ¿por qué extraviado camino llegas a mi soledad? Amor que me has buscado sin buscarte, no sé qué vale más, la palabra que vas a decirme o la que yo no digo ya. Amor, ¿no sientes frío? Soy la luna, tengo la muerte blanca y la verdad lejana. No me des tus rosas frescas, soy grave para rosas. Dame el mar
Amor que llegas tarde. No me viste ayer cuando cantaba en el trigal. Amor de mi silencio y mi cansancio, hoy no me hagas llorar. Buenas tardes, Soledad, y a todos los amigos del Centro Asturiano de Madrid. Mi nombre es Maripaz Fernández Sánchez, residente en El Escorial, Madrid, España. Muchas gracias, Soledad, por invitarme a participar en los martes de la poesía. Hoy os voy a leer un poema de mi segundo libro, Amanecer de Ocasos, que lleva como título Tierra seca, tema candente para la humanidad. Y el poema dice así: incendios sobre tejados sedientos en tarde de mareas de trigales, inclinados con cierta reverencia ante los oleajes ardorosos. Gotas de lluvia sobre tierra seca salpican las escasas plantaciones de racimadas hojas suspendidas que van meciéndose al compás del hálito. Crepita sobre adoquines la música, enmudeciendo el canto de las aves, y se acurrucan dentro de su nido hasta que se hayan marchado las nubes. Reina de nuevo con fuerza el dorado, dejando sobre el cielo pinceladas con forma de plumaje sobre azul, traspasado de nuevo por las alas. Se resquebraja de nuevo la tierra, esterilizándose por la sed, y dobla sus entrañas en un grito para poder retornar a su origen. Muchas gracias y que paséis una feliz tarde. Hola a todos. De mi libro Celestinas, porque es distinto. De nuevo a vosotros traigo mis pensares, porque sé del gozo del amor secreto, porque sé de olvidos, reclamos y cantares, trabajo y sustento, logros y fracasos se van y abandonan, igual que el verano hiciera al marchar sin dar malos pasos. Porque es distinto, con su amor inflama, da calor ardiente sin fijar distancia, prende las cenizas, aviva la llama. Silentes olvidos en mi mente estallan, achaques de vieja, miedos, añoranzas y fuertes silbidos que nunca se callan. Perennes reclamos de noche y de día, figuras erguidas, menudas, pequeñas, que aumentan mis penas. Hola, buenas tardes, amigos. Bueno, pues aquí estamos con nuestro martes de la poesía, esperando que pronto volvamos a nuestro centro asturiano en Madrid, que es precioso. Pero bueno, mientras, aquí tengo una cosa de Francisco Romero Maroto. Y como estamos en el mes de mayo, pues vamos por las flores. Y dice así: lo importante es la rosa, créeme. Lo demás son pétalos caídos del árbol de la conciencia que apenas podemos ver. Lo importante es la rosa. Hay tantos corazones marchitos que en cada sentimiento, a cada latido, han ido muriendo de sed. Lo importante es la rosa. Lo importante es la rosa, créeme. Lo demás son pétalos caídos del árbol del ayer. Hola amigos. Este
poema va dirigido a los martes poéticos de la Casa de Asturias que dirige nuestra compañera y amiga doña Soledad. Este poema lo he titulado Mayo chulapón. Mayo, mes florido y hermoso. Siempre se ha dicho así, pero del dicho al hecho hay un gran trecho. Y cada año lo verán cuando viajen por ahí. Mes de notorios días largos y cambios de temperatura algo sospechosos que terminarán con lluvias primaverales esperando un junio más caluroso. Fiestas en muchos sitios de España. En Madrid tenemos la del santo patrón San Isidro Labrador, que es el patrón, bien dicho sea, de todos los madrileños, que se celebró siempre con mucho postín, paseando por las calles con los trajes típicos de chulapas y chulapos, ellas con el blanco pañuelo en la cabeza y su clavel blanco reventón en el pelo, y ellos también con su pañuelo al cuello y la parpusa bien colocada. Y preparados, lógicamente, para bailar ese chotis con la rubia, con la morena, con la de al lado. ¿Qué más da? En el Día del Santo no falta la degustación de productos típicos, dulces y salaos. En los salaos tenemos las famosas gallinejas, los callos a la madrileña y otras cosas más. Y en las dulces tenemos las rosquillas, las listas, las tontas, las de Santa Clara y por último las francesas, para que vean que guardamos recuerdos gastronómicos y legendarios y somos, como decían antes, bien educados para todos los que venían de fuera. No podríamos pasar el día los que tenemos la afición de ir a la pradera de nuestro San Isidro para tomar agua de la fuente, de nuestro santo evidentemente, aparte de los vinos, de las limonadas, de los vermús de grifo y las cañas bien tiradas. Bueno, y aparte de todo esto, pues algo más de fiesta y mucho más de sarao. Y cuando se acabe todo esto, cuando se acabe el parné, pues como dicen los madrileños, a otra cosa mariposa y a otro lugar. En fin, de momento, queridos amigos, las fiestas del santo ya han pasado, que sigan ustedes siendo muy felices en el mes de mayo y en otros que tienen que venir y que vendrán. Nada más, un abrazo muy grande para todos. De la Yola. María Ángeles Fernández Jordán con este poema de su autoría que se titula Polvo de estrellas. Qué polvareda enorme nos sublima bajo el polvo que emanan las estrellas, que como un surtidor manado en venas nos iza hacia la luz como alta cima. Qué ser desubicado nos trajera desde un negro agujero sin distancia, arrancados de luz de una galaxia, hasta esta muerte en vida pasajera. ¿Cómo podremos alcanzar la guía de volver al lugar donde estuvimos, fugitivos, fugaces de una vida, donde no hay infelices ni cautivos? Empolvados del gozo de las sílabas, escribimos en polvo lo que fuimos. Hola, queridos amigos, un mes más atendiendo a la petición de mi amiga querida, directora de todo este grupo de poetas, pues voy a recordar a una amiga con mucho cariño, que todos la conocíais, porque era la presentadora de televisión, una de las más conocidas y de nuestra época, Marisa Medina, en este libro precioso que se llama Rosas Negras. Y con mucho cariño, aquí lo tengo dedicado por ella, voy a leer un poema de Marisa y para recordarla y darle gracias por su amistad, por haber venido a mis actos, por estar siempre conmigo, a mi lado, cuando la he necesitado, sobre todo en los temas benéficos. Se titula así: Ya no me pertenece casi nada.
Ya no me pertenece casi nada de lo que fue tan mío, la caricia del césped, los amigos en los que más creía, la tersura del cutis, la esperanza siempre revertida y la serenidad, la paz bendita de tener suficiente, de estar en plena con toda compañía. Quizá de tanto dar, de regalarme, olvidé los asuntos verdaderos y derramé los mares, las montañas y las más bellas rosas sin espinas. Y un día me encontré casi desnuda en medio de un jardín deshabitado. Yo que tuve en mis manos tantas vidas, tanto amor, tanta luz irrepetible, tanta energía intacta. Gracias, hasta siempre. Buenos días, me llamo Miguel López Zavala, voy a leer un poema de mi libro Sombra y Silencio. Ninguno de ellos lleva título, dice así. Ahora te abrazaré y dormiremos. No te darás cuenta porque seré sigiloso, como siempre. Y además, tú llevas ya dormida no sé cuánto tiempo. La ventana está demasiado abierta y sabes que hace frío por las noches. La cerraré a la mitad, como siempre. Pero tú no te darás cuenta, porque estás al otro lado de la vida, la que vivimos sin saber si estamos vivos o muertos. Yo no te despertaré porque quiero ser tu sombra también al otro lado. Te abrazaré y esperaré el momento exacto. Pero no me daré cuenta del instante en que atraviese la línea para estar contigo, junto a tu sueño. No sabremos nunca, mientras estemos dormidos, que dormimos abrazados. Lo sabremos al despertar, pero ya será tarde. Nunca podré disfrutar de ser tu sombra en el sueño. Soy Cristina Rudolph, desde Asturias. Les envío un fuerte abrazo a todos. Como siempre te envío un beso enorme, Soledad. Y gracias por mantener vivo el martes de la poesía del Centro Asturiano de Madrid. Voy a recitarles un poema de un poeta español, poeta y rasoda, que se llamaba Manuel Benítez Carrasco. Nació en 1922 y falleció en 1999. Fue autor de innumerables poemas bellísimos. Mi amigo inolvidable Rafael Amor, también fallecido hace muy poquito, siempre en su repertorio recitaba este poema, que se titula El perro cojo. Con una pata colgando, despojo de una pedrada, pasó el perro por mi lado. Un perro de pobre casta, uno de esos callejeros pobres de sangre y de estampa, nacen en cualquier rincón, de perras tristes y flacas, destinados a comer basura de plaza en plaza. Cuando pequeños, qué finos y ágiles son en la infancia, baloncitos de peluche, tibios borlones de lana, los miman, los acurrucan, los sacan al sol, les cantan. De mayores, al tiempo que se les fue la gracia, los dejan a su ventura mendigos de casa en casa, sus hambres por los rincones y su sed sobre las charcas. Qué tristes ojos tienen, qué recóndita mirada, como si en ella pusiera su dolor a media asta, y se mueren de tristeza a la sombra de una tapia. Si es que un lazo no le da una muerte anticipada, yo le llamo. Ven, ven aquí, bonito, ven aquí. Todo orejas asustadas, todo hociquito curioso, todo sed, hambre, nostalgia. El perro escucha mi voz, olfatea mis palabras como esperando o temiendo pan, caricias o pedradas.
No en vano lleva mal recuerdo en su pata. Lo vuelvo a llamar. Ven aquí, bonito, ven. Dócil a medias avanza, moviendo el rabo con miedo y las orejitas gachas. Chasco los dedos. Ven aquí, no te hago nada. Ven aquí, bonito, vamos, ven aquí. Y adiós a la desconfianza, que ya se tiende a mis pies. A tiernos aullidos ladra para hablar más fuerte. Salta, gira, salta, llora, ríen, lloran, lengua, orejas, ojos, patas. El rabo es un incansable abanico de palabras. Es su alegría tan grande que más que hablarme, me canta. ¿Qué piedra te dejó coja? Sí, Malaya. El perro me entiende. Sabe que maldigo la pedrada. Aquella pedrada dura que le destrozó la pata. Y él, con el rabo, me está agradeciendo la lástima. Pero tú no te preocupes, no. Ya no ha de faltarte nada. Yo también soy callejero, aunque de distintas plazas. La patita coge triste. Voy de jornada en jornada. Las piedras que me tiraron dejaron coja el alma. Entre basuras de tierra tengo mi pan y mi almohada. Vamos pues, perrito mío, vamos, anda que te anda, con nuestra cojera a cuestas, con nuestra tristeza en andas, yo por mis calles oscuras, tú por tus calles calladas. Tú la pedrada en el cuerpo, yo la pedrada en el alma. Y cuando mueras, amigo, yo te enterraré en mi casa, bajo un letrero, aquí yace un amigo de mi infancia. Y en el cielo de los perros, pan tierno y carne mechada, te regalará San Roque una muleta de plata. Compañeros, sí los hay. Amigos, donde los haya. Mi perro y yo por la vida, pan pobre, rica compañía. Era joven y era viejo. Por más que yo lo cuidaba, el tiempo malo pasado lo dejó medio sin alma. Fueron muchas las hambres, mucho peso en sus tres patas. Y una mañana, en el huerto, debajo de mi ventana, me encontré tendido, frío, como una piedra mojada, como duro musgo el pelo, con el rocío brillando. Ya estaba mi pobre perro, de las cuatro patas. Y hacia el cielo de los perros se fue anda que te anda, las orejas de relente y el hociquillo de escarcha. Portero y dueño del cielo, San Roque en la puerta estaba, ortopédico de mimos, cirujano de palabras, bien surtido de recambios con que curar ciertas taras. Para ti, un rabo de oro. Para ti, un ojo de ámbar. Tú, tus orejas de nieve. Tú, tus colmillos de escarcha. Y tú, y mi perro se reía. Tú, tu muleta de plata. Ahora, ya sé por qué está la noche agujereada. Estrellas. Luceros. No, es mi perro. Es mi perro que cuando anda con su muleta va haciendo agujeritos de plata. Cuando vayas a Madrid, chulona mía, voy a hacerte emperatriz de Lavapiés.
y alfombrarte con claveles la Gran Vía y bañarte con pinillo de Jerez, en Chicote un agasajo postinero con la crema de la intelectualidad y la gracia de un piropo retrechero más castizo que en la calle de Alcalá. Madrid, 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 pedazo de la estampa en que nací, por algo te hizo Dios, la cuna del requiebro y del chotis. Madrid, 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 en México se piensa mucho en ti, por el sabor que tienen tus verbenas, por tantas cosas buenas que soñamos desde aquí. ¡Bravo! Y vas a saber lo que es ¡Bravo! canela fina y armarlas de orina cuando llegues a Madrid. Maravilloso, Ole, sí. maravilloso, maravilloso. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Bueno, nos suena muy bien aquí el chotis en Madrid, pero la actualidad nos... En estos momentos que vivo en mi adentro y aparto del mundo los ojos y pienso en cosas que me dieron emociones inmensas y bellos recuerdos, me arrodillo en el templo del alma y en vez de oraciones repaso mis versos. Os voy a mandar un poema titulado, de mi autoría, titulado Cuando duerme el niño. Me he acercado a la cuna donde duerme el niño y estaba dormido. Dormía y no obstante sonreía. ¿Con quién sueñas tú, mi niño? ¿Acaso sueñas con mamá? ¿O sueñas con tu padre en ese momento de alegría y de cariño? Qué dulce es el sueño del niño, soñando con sus juegos, soñando con sus mimos y esa sonrisa que se escapa de su labio, boca de armiño. Quería robarle la sonrisa al chiquillo, quería con un beso deshacer el idilio. Pues me he contenido y un momento pensé reflexivo. Si beso le despierto, todo esto me digo, pero no valen reflexiones cuando un hijo está dormido y cuando sueña alegremente y uno se imagina que soñando está conmigo. Le he besado en la boca y me ha hecho un guiñito. Perdóname, mi niño, que turbe tu sueño. Es todo, cariño. Qué dulce es el sueño del niño, soñando con sus juegos, soñando con sus mimos y esa sonrisa que se escapa de su labio, boca de armiño. Hola, muy buenas tardes. Mi nombre es Natalie Jorge y deseo enviar un saludo muy afectuoso a todos los poetas participantes, así como a todos los amigos que nos están viendo. Mi poema se titula Madre. Hay un viento que me llama, hay una luz cegadora, hay un sauce que me dice, no llores, que ella te adora.
Yo pintaría un arco iris con la risa de su pelo, con sus ojos de gacela, con su piel de terciopelo. Y ya han pasado 3 años, y cuán grande es mi dolor, que vivo en gran agonía. Ella es mi vida y mi amor. Ella es la flor perfumada en mi jardín de diademas. Ella es mi cielo y mi sol y la luz en mis poemas. Si yo pudiese traerla y abrazarla una vez más, la colmaría de besos y no marcharía jamás. No me resigno, madre, no me resigno al dolor, porque en la cima de un árbol sufre y llora un ruiseñor. Gracias. Saludos a todos. Antonia Barradas desde Madrid. Muchísimas gracias a Soledad Martínez González Duarte por mantenernos unidos con la poesía y con toda su belleza, y encantada de participar en los martes poéticos. Voy a recitar Romance de la Luna, de Federico García Lorca. La luna vino a la fragua con su polisón de nardos. El niño la mira, el niño la está mirando. En el aire conmovido mueve la luna sus brazos y enseña lúbrica y pura sus senos de duro estaño. Oye, luna, luna, si vinieran los gitanos, harían con tu corazón collares y anillos blancos. Niño, déjame que baile. Cuando vengan los gitanos, te encontrarán sobre el yunque con los ojillos cerrados. Oye, luna, luna, que ya siento sus caballos. Niño, déjame, no pises mi blancor almidonado. El jinete se acercaba tocando el tambor del llano. Dentro de la fragua el niño tiene los ojos cerrados. Por el olivar venían bronce y sueño los gitanos, las cabezas levantadas y los ojos entornados. Como canta la zumaya y como canta en el árbol. Por el cielo va la luna con un niño de la mano. Dentro de la fragua lloran, dando gritos los gitanos. El aire la vela, el aire la está velando. Buenas tardes. Muchas gracias, Sole, por requerir mi colaboración para las tardes de la poesía del Centro Asturiano de Madrid. Os leeré un poema que se titula Valdezalces. Valdezalces es un valle allá en mi pueblo, en León, en Mozos de Cea, a la vera del monte Tomorisco, un valle donde discurre un arroyuelo. Es una zona verdaderamente deliciosa, preciosa. Valdezalces, acompañado de mi soledad, este valle de silencio nemoroso me devuelve al paraíso de mi infancia. Comienza el poema. Tan densa aquella tarde, tan cálido preludio el del ocaso. Furtivo ruiseñor, rapsoda del silencio, su sola y blanca lira de acentos primorosos rompía sutilmente la pátina del tiempo. Enarbolando gráciles destellos de oriflama, envejecido el lecho de prístinos celajes, el cielo de mi tierra, la tierra de mis padres, solícito alentaba rescoldos de agavanzas. Marjal donde lucían azules transparencias, el soto destapaba su rostro alagartado, un légamo de juncos y de ortigas. La senda terminaba allí donde reposa la hojarasca y comienzan los vuelos del Milano. Un ángel atendía mis desvelos. Las cárcavas del monte Tomorisco, inmenso paquidermo somnoliento, talladas por el hombre en tierra virgen, como briznas de sal se deshacían. El valle era un requiebro de colores, un vértigo feraz de abreviaturas, quietud henchida y plena, estampida de silencios y armonía.
ni el cándido aleteo de las nubes, ni el fúlgido evoé de la oropéndola, ni el beso de la brisa, ni el zumbido del martín pescador. Hasta los peces huían del nenúfar jugando al escondite. Las hojas de los chopos, rutilantes cascabeles del ocaso, ingrávidas velaban el paso de las horas. Un hilo de cristal iridiscente, relámpagos de azogue arrebatado, zurcía el desgarrón del arroyuelo. Lámina y luz de nácar verdecida sorteaba con desdén las espadañas, alumbrando refulgencias de arreboles, insólito rumor de tamarindos. Su lento caminar me seducía, y un cúmulo de ausencias, la añoranza, hincando su aguijón en mi costado, rompía el esqueleto eréctil del incienso. Tal vez fuera delirio, quizás arrobamiento, requiebros de libélulas huidizas. Nunca viví tan lejos el presente, tan fuera de mi ser, tan hondamente ajeno a esta piel que recubre mis quebrantos y que aleja de mí a las mariposas. Un halo de guirnaldas y aureolas sembró de luz difusa la placidez del soto. La tarde se alargaba hacia el poniente, y era yo niño entonces. Nunca viví otro instante tan dentro de mí mismo. Buenas tardes, amigos. Soy la escritora Ana María López Espósito y hoy os voy a recitar un poema de la antología de poesía española y contemporánea Del uno al otro confín, que lleva por título Luna de Plata. La luna divaga en el desierto como un canto sin música. Camina junto a la soledad de sabor violeta y deja rodar una furtiva lágrima. Regálame el perfume de tu nombre y yo lo detendré con el violín de mis besos, susurra el príncipe de la tempestad acariciando el oído. La luna ahora es orquídea azul. El temblor la conduce a la morada del viento y aquella noche sueña con voces de alga, con unos ojos de miel y limón, dulces dioses amarillos, ladrones de versos, miradas, silencios. Buenas tardes, queridos amigos, colegas y artistas. Es un honor volver a participar de los martes de la poesía, invitada por nuestra querida amiga, la poeta, escritora y coordinadora de Martes de la Poesía, doña Soledad Martínez. Voy a leerles un poema de la segunda parte de mi libro Diseño de Interiores, titulada El mar me llama. Lleva una cita de Carla Whitman que dice así: si esta noche no hallara palabras para empezar a vivirte, toma mi boca y al unísono de tu voz, puéblala de primaveras hasta morir en mí. He buscado tu amor en un otoño nuevo, en un rostro muy dulce poblado de memorias. ¿Por cuánto tiempo nos requiere el llanto? ¿Qué es un día?
agua de soledades incapaz de renuncia, me fabrico la casa con ladrillo de hiedra para que el leve viento, el que avienta el invierno, fortalezca sus muros. Tal vez, recogiendo la tarde en su efímero soplo, no vuelva a mendigar cobijo en aquella heredad compartida que tuvieron las manos. Así como el olvido es voz de la tiniebla, los deseos aplacarán sus rumbos. Aunque nunca regrese la primavera, la luz de tu candil me alumbrará el verano. Muchísimas gracias. La poesía en persona. En medio de las horas que habitamos, sin más ventana que los sueños rotos, nos ofrece su viva transparencia. Descubre entre nosotros atajos impensables y se acerca con música en las manos. Sus manos curan nuestro tiempo herido, su voz entreabre el universo, su mirada se sale de este mundo. Reanima con su boca verdades moribundas. Sus pies descalzos dejan huellas hacia nosotros mismos. Hace posible que entendamos la libertad del viento, el canto del aroma de las flores y el lenguaje del tiempo. Logra que amanezcamos si en las afueras del amor se ha hecho de noche, corazón adentro. Revela los secretos que ocultan las palabras y logra desatar el triple nudo de lo que vivimos. Intenta conseguir que el niño que algún día fuimos nunca se asfixie dentro de nosotros. Consigue descifrar las aves que anidan en los frondosos árboles de los días frutales. Sugiere más allá de la última palabra. Para que crezca el trigo se hace semilla enamorada de la tierra. Más que hablar de la lluvia, es lluvia sobre los sembrados. Más que leer las páginas borrosas de este mundo, alumbra lo que importa. Nos fortalece las raíces y le gusta quedarse a vivir en nosotros para siempre. Buenas tardes, mi nombre es Lola Palancar y voy a leer un pequeño poema que he escrito para los martes de la poesía en el Centro Asturiano de Soledad Martínez. Se titula Quizás al darte cuenta. Quizás al darte cuenta y pensar en lo que has perdido, la soledad te embargue y notes ese frío que te deja solitario y vacío. Pero es lo que tú has querido. Yo prefiero ser paloma, prefiero ser amapola en un campo perdido, llenando mis ojos de la belleza de las flores y el canto de los pájaros y grillos. Sentir por las mañanas la gota del rocío, contemplar por las tardes el atardecer amarillo, sentir la ternura de la risa de los niños y al anochecer contemplar la luz del infinito, las estrellas y la luna que me invitan a seguir por sus caminos. En la noche yo te sueño, siento tus caricias, tus abrazos, tus besos
y yo grito, y yo grito, y yo grito. No te vayas, que te necesito, ¿te das cuenta? ¿Te das cuenta lo que estás haciendo? Dejaste mi corazón dolorido. Gracias. Buenas tardes y hasta el mes que viene. Prisionera errante a lo largo de la vida, insatisfecha y pensativa, buscando la libertad. Invisibles cadenas marcan tu vida, emociones controladas, sentimientos reprimidos, flor abierta al sol día a día, niebla de noche, esa es la pesadilla. Lágrimas de impotencia mojan la almohada, pájaros sin alas lloran por encontrarlas. Mensajeras palomas con patas atadas, mensajes que nos llegan a las almas que nos olvidan. Miedo, miedo, miedo veo en tu rostro. La vida fluye, sin embargo, a través de tu mirada. Despierta, despierta, que tus ojos vean la luz del alba. Rompe las cadenas, no son tan fuertes. Tú puedes. Que tus ojos lloren, que tus labios rían, pero esta vez deja salir la alegría, la confianza de ser tú misma, gritando con fuerza a los cuatro vientos: ante todo soy persona, mujer y libre. Buenas tardes, soy el poeta Carlos Doros. Para los martes de la poesía del Centro Asturiano, organizado por Soledad Martínez Duarte, voy a leer un texto perteneciente a mi libro Cabeza bajo el agua, paradoxas y aforemas. Se trata de un texto de prosa poética. Los caminantes. Por un camino que se extiende infinito en la mirada, caminan unos seres humanos, hombres y mujeres, con unas quimeras de distintas formas y dimensiones a sus espaldas. Algunas de estas quimeras son muy bellas, otras horribles y otras simplemente vulgares. Estos caminantes se van acercando poco a poco a mi lugar, y cuando finalmente llegan a la altura en donde sostengo en pie mi cuerpo, les pregunto: ¿a dónde vais? Me contestan: no lo sabemos. La verdad es que no lo sabemos. Les vuelvo a interrogar: entonces, ¿por qué camináis en una dirección? ¿Por qué no permanecéis tranquilamente quietos hasta saber sencillamente dónde dirigiros? Ellos me responden: no lo sabemos, no lo sabemos. Solo sabemos que tenemos que andar siempre de frente, como una necesidad ineludible, hacia adelante, sin ninguna meta por delante como propósito. Así hablaron los caminantes y continuaron su camino siempre de frente, sin volver la mirada nunca hacia atrás.